Swadikap. Hello everyone. Welcome to Thailand Expat Language School. Today we are going to beyond the basic Swaddi and exploring different way to greet people in Thai depending on the context. Are you ready? Let's get started. All right. Swaddi is the standard Thai greeting. You can use it at any time of the day to say hello or goodbye. Don't forget to add krap for male speaker and ka for female speaker สวัสดีครับสวัสดีค่ะ then when you greeting elders or people of higher status a polite สวัสดีครับ and สวัสดีค่ะ with respectful why is the best choice like you do like this so this is we call why การไหว้ alright okay you can also say กราบสวัสดี กราบสวัสดี in very formal situation for friends or people you know well you can simply say หวัดดีหวัดดี which is casual version of สวัสดี it's friendly and relaxed alright easy หวัดดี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  like that นะครับ in the morning you can say อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ which mean good morning. However, it's more formal and not commonly used in daily conversation. All right. But you can say Arun Sawat. It means good morning. And สวัสดีตอนเย็นสวัสดีตอนเย็นสวัสดีตอนเย็น mean good evening. But again, Thai people usually just say สวัสดี no matter the time of day. All right. สวัสดีตอนเย็น you just say you can say สวัสดี or หวัดดีนะครับ and a common follow-up greeting is สบายดีไหม which mean how are you you can respond with สบายดี if you're doing fine you can say สบายดี if you're not doing fine you can say ไม่สบายไม่สบาย alright easy one alright next if you haven't seen someone for a while say เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง mean how have you been or ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน mean long time no see ไม่ได้เจอกันนาน long time no see right and that's it now you know the different way to greet people in Thai beyond just สวัสดี try using this greeting in different situation if you enjoy this video don't forget to like share and subscribe our channel Thailand Expat Language School see you next video สวัสดีครับ